utilizando nuestro poder máximo. Será muy divertido. Quiero ver los resultados del entrenamiento que tuviste en el otro mundo. Es admirable. Puedo sentir que tienes más poder que cuando estabas con Gohan. Parece que esta pelea no terminará tan pronto como esperaba. ¡Prepárate, porque acabaré contigo, Kakaroto! Estar contigo es como tocar el cielo con las manos, con el sol de un primer día en verano, como en un cuento. Estar contigo, estaré contigo, desvelando uno por uno tus secretos, descubriendo todo lo que llevas dentro. Lo dejo todo por un momento, estar contigo. yo siento que tu compañía es el mejor regalo que me dio la vida. La fuerza que me empuja a seguir adelante. Todo lo que tengo es lo más importante. Estar contigo es como un sueño del que no quiero despertar. Cierro los ojos y no estás. Vivir contigo. ¿Qué pasa? ¿No se supone que ibas a terminar con esto cuanto antes? ¡Claro que lo haré! Esto no ha terminado.
defensa en esto. ¿Qué poder tan destructivo tiene? Me doy cuenta que Vegeta incrementó mucho sus poderes. Vegeta. ¿Qué pasa? Creí que habías dicho que acabarías conmigo. Pues es lo que estoy intentando. ¿Y piensas lograrlo? Escúchame. Estos ataques no son suficientes para saldar cuentas. Mereces morir. Ahora mismo te haré pedazos. Comenzaré por el brazo. ¿Dónde estás? ¡Aquí estoy, Kakaroto!